Okay, kulandirani ku meeting yathu amamawo no Brother Enoch, believe mukhoza kuyambapo uthenga wa lero. Okay. Tiwandeni bale ndalongo tsiku linanso la lero munkukumana kwathu. Tithokoze Mulungu kwambiri chifukwa wachipangaso chotheka kuti tsiku la lero tikhonza kulankhula nanso makamaka popitirizabe ndi buku la Aefeso limene lakhala likulipanga. Tisanambe chilichonse titseke maso tipemphere. Olemekezeka inu Atate wa Ambuye athu Yesu Khristu, amene muli Atate wathunso, amene mwatipanga ife tsiku la lero kuona zabwino zonse zochokera ku mpando wanu wachifumu. Tikulakalaka mukhale nafe, mutsekulenso malingaliro athu, mutsekulenso mitima yathu, kuti muzonse tikapitirirabe kukhulupirira mwa mwana wanu Khristu Yesu. Mulole kuti kusonkhana kwathunso kwa tsiku la lero mu meeting kukhale kwa mtengo wace wapatali. Mukanize zolusa zonse, ndipo inu Mulungu mukhale patsogolo ife tizibwera pambuyo. Mulole kufuna kwanu kuchitidwe mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Tsiku la lero tikhala tikupitiriza buku la Aefeso limene takhala tikuchita nalo. Tikukhulupirira kuti kumeneko ndikuvekapo bwinobwino. Khala ndoti vuto lina lilonse muzindidziwitsa. Khulupirira kuti zili bwino. Tikhala tikupitiriza buku la Aefeso. Tili mulendo wowerenga ndi kumvetsetsanso buku la Aefeso. Makamaka uthenga umene uli m'buku limene. Tili pa chapter 1. Mawiki awiri ndithu mawiki ambuyomu tapangapo mavesi okwanira 5. Tinapangapo verse 1 kulekeza 3 2 koyambirira verse 1 ndi 2. Then tinapangapo verse 3 kulekeza verse 5. Apapa tikhala tikupitirizapo kuchoka pa verse 6 ndikalekeza verse 10 kwa tsiku la lero, makamaka mu chapter chomwechi choyambirira cha buku la Efeso. Wakhala ulendo wabwino kwambiri umene mutu waukulu umene takhala tikuona mu buku la Efeso ndionena kuti zonse ndithu zili mwa Khristu. Popanda Khristu tikukhulupirira kuti palibe ngakhale chinthu chimodzi chimene chikhonza kukhala mu ufumu umenewu. Popanda Khristu anthu sangakhale mu ufumu umene wa Mulungu. Tikukhulupirira kuti ndiyo center tinoti pakachikatikati penipeni pa buku la Aefeso. Ndi zimene kwambiri khalebe tikungozizadzitsira makamaka pamene tikhale tikupanga ma chapters onse, koma khulupirira kuti cholinga chake chenicheni ndi chomwechi. Sipangapezekenso cholinga china choposera ichi, kunena kuti dziko lonse likhale mwa Khristu Yesu. Tsiku la lero tikhala tikupitiriza kuchoka pa verse 6 monga ndanena kale, komano kwakukulube tikhala tikungoonabe zinthu zina zimene zingatilolenze makamaka kupezekabe umomo mufumu wa Khristu Yesu umene makamaka ukuchitika pakadali pano. Tisekula mapato athu makamaka kwa Efeso chapter 1 verse 6 ndimene ndiyambire tsiku la lero. Efeso chapter 1 verse 6 tikakhala kuti kuthekera kulipo ndoti likhoza kumawerenga ndithu. Efeso chapter 1 verse 6. Verse 6 akuti kuti uyamikidwe ulemerero wa chisomo. Mwina ndingobwererapo ku verse 5 kuti mveke bwino, ngakhale tinayipanga kale. Anatikonzeratu tilandiridwe ngati ana a Iye yekha mwa Yesu Khristu, monga umo kudankomera chifuniro chache. Verse 6 kuti uyamikidwe ulemerero wa chisomo chache chimene anatichitira ife kwa ufulu mwa wokondedwayo. Ndi zimene verse 6 ikunena, makamaka ikuchokera ku verse 5 imene makamaka
ikuonetsa kunena kuti ndithudi ifewu Mulungu anatikonzeratu makamaka kuti tikhale olandirika makamaka pamaso pake, osati mwa zimene ifeyo tili komano mwa Khristu Yesu amene ndiye mwana wace okondedwayo. Lero tikabwera mu verse 6 ndimeneno ikuonetsera ndithu kunena kuti uyamikidwe ulemerero ndithu wa Mulungu umene ukuonekera mwa chisomo chache ndithu mwa okondedwayo. Komano pali pati ina imene sikuveka bwinobe mu chichewa komano ndigwiritsa ntchito King James chizungu kuti akunena chani makamaka chakumapeto verse 6 kuti akunena chani. Verse 6 chakumapetoko akunena kuti wherein he have made us accepted in the beloved, kunena kuti auti muchimenecho anatipanga ife kuti tikhale olandirika mwa wokondedwa wake. Ndikukhulupirira kuti okondedwa ameneyo right. Enoch, I don't know camera yako yachoka. Waiona? Yeah. I don't know ngati wachosadara kapena I don't know kwina kumukumbutsa kumuona pa camera because ina sindikutha kuona. Oh, okay. All right. So, Enoch, I think you can just kunguika camera yako. Koma if not, utawabiriza, it's okay. Enoch. Enoch, I hope you can hear me. What's going on? Okay, bro, you can continue to videos. Sindudziwa ndi yani yumachitika fa pene kumango ndi chitani mute then mic ndi camera. Okay. It's okay. It is Yeah. Okay. Ndi manena kuti Efeso chapter 1 verse 6 mulachichewa ikumisa be point na chifala chewa kumapeto kwa kunena kuti uyamikidwe ulemerero wa chisomo chache chimene anatichitira ife kwa ufulu mwa okondedwa. Pamene achizungu kumapeto kwa kunena kuti wherein we have accepted akuti in his beloved, mwa mwana wake amene ndi okondedwa. Kunena kuti ifeyo tinakhala olandirika, kanena kuti kulandirika kapena kuloledwa sinyaza kuti pali chinthu china ndithu chimene chimatipangisa ife kukhala ololedwa kukhala mbali ya Mulungu. Leno tikaona mavesa awa komanso tikagwiritsa ntchito makamaka malingaliro a anthu amene amakhala nawo makhala ndi ganizo nena kuti ife tikakhale ololedwa mwina pamaso pa Mulungu ndi chifukwa cha zimene ife mwina tili kapena zimene tachita mmene takhala tikuyendera kapena kumbuyo chani kozibe tinene kuti khalidwe labwino kapena ntchito zabwino sizoti ndizokanika makamaka mu ufumu wa Khristu ndizo zololedwa kwambiri ndipo ndizofunikira kwambiri. Komano funso ndionera kuti kodi zimenezo ndi zimene zimatipanga ife kukhala ovomerezeka pamaso pa Mulungu, kunena kuti chifukwa choti ndimachita chifukwa ndimapanga chonchi. Tikawerenga ndi verse imona kunena kuti si zimenezo zimene zimatipanga ife kukhala ovomerezeka ololedwa pamaso pa Mulungu, komano kudzera mwa okondedwa wake wa Mulungu amene ndiye Khristu Yesu amene ananenedwa kale kunena kuti uyu ndiye mwana wanga okondedwa mwa iye mverani iye. So kukhala mwa Khristu Yesu ndi imene imakhala tinoti chimakhala chiyambi chenicheni chakukhala ovomerezeka kupezeka pamaso pa Mulungu komanso makamaka kukhala mu ufumu umene wa Khristu. Ndikukhulupirira kuti point imeneyi ndi imene
ikuwalira kwambiri makamaka mu verse 6 kunena kuti ndithu kuvomerezeka kwathu si chifukwa cha zimene ife tapanga koma chifukwa cha kuti tili mwa wokondedwa wake amene ndi Khristu Yesu. Neno ndifuna ndithamangire ku verse 7 akunena kuti tili ndi maomboledwe mwa mwazi wace chikhululukiro cha zochimwa monga mwa kulemera kwa chisomo chache. Mwina ndisanakambe kwambiri za verse 7 tikuyenera kuti mwina tikumbukire kumene tikuchokera kunena kuti tinapangapo ngati verse 3 kunena kuti Mulungu ifeyo anatikonzeratu ndithu kuti tipeze dalitso mwa Khristu Yesu, komanso kunena kuti verse 4 tikhale anthu oyera mtima mwa Khristu Yesu ngakhale dziko lapansi lisanapangidwe. Ndeno apa panso akuonetsera za nkhani yoti tinapezanso chiwombolo mwa mwazi wace. Tikamanena kuti chiwombolo kodi timakhala tikukamba chani? Ndikukhulupirira kuti pali zinthu zambiri zimene tikhalenso tikuphunzira pamene makamaka pa verse 7 kunena kuti kodi chiwombolo ndi chani. Nanga tikuwomboledwa ku zinthu ngati ziti, mwina ndi zinthu zina zimene tikhale tikuziona makamaka mu verse 7. Mwinabe funso lalikulu likhala pa verse 7 onena kuti kodi tikamakamba za chiwombolo ndi chani. Cha number 2 tikhale tikuona kunena kuti kodi tikuwomboledwa kuchoka ku chani. Cha number 3 mwinaso pa verse imene tikhale tikuonapo kunena kuti ndi chifukwa chani pakugwiritsidwa ntchito mwazi wa Khristu Yesu okha kuti ndi umene unatipanga ife kuti tikhale womboledwa. Then cha number 4 mwinabe pakhalabe funso lina chifukwa mwina mu history mu mbiri ya ufumu wa Mulungu takhalapo tikuona mu chipangano chakale makamaka nkhosa zikugwiritsidwa ntchito mwazi wa nkhosa wa mbuzi ukugwiritsidwa ntchito makamaka kuperekedwa ku kachisi. Nandi mwina akakhale mbali imodzi ya chiyeretso cha anthu amene anali mu uchimo. Ndeno zimenezo ndi chifukwa chani padakali pano mwina sizikugwiritsidwanso ntchito komano tikungoona mwa chiwombolo cha mwazi wa mwana wace Khristu Yesu yekha. Mwina ndi zina mwa izo zimene tikhale tikuzionapo pa verse 7 komano mwina tikumbotsane kaye kumene tikuchoka kunena kuti timvetsetse kunena kuti ndi chifukwa chani ifeyo tinayenera kuwomboledwa mwa mwazi wace. Ndi chifukwa chani tinayenera kuwomboledwa mwa mwazi wace. Mwina tikumbukirepo fundo ngati zimene takhala tikuzikambirana makamaka tikaona munthu komanso angelo amene akupanga mpingo wa Mulungu tiona kunena kuti chiyambi cha zinthu zonse ifeyo tinapangidwa kukhala mwa Khristu. Tinapangapo verse ngati Akolose chapter 1 verse 17 ndi 18 imene imaoneka kuti ifeyo ndithu Mulungu mmene amatilenga makamaka mwa mwana wake Khristu Yesu anapangiratu kunena kuti Khristu Yesu akhale ngati chiyambi cha zinthu zonse. Kunena kuti ifeyo tikhale chifukwa cha Khristu. Popanda Khristu tinkaonapo makamakaso ku maveso yambiri kunena kuti popanda Khristu ndiye kuti palibepo ingakhalenso umunthu, palibenso ingakhale khalidwe loona kapena mwa angelo kapenanso mwa anthu amene makamaka mu Akolose chapter 1 verse 17 ndi 18. Ndino tinaonapo kunena kuti ifeyo Mulungu mmene anatichitira design ndionena kuti tisanaonekere ku dziko lapansi Mulungu ifeyo anatipangiratu kuti tikhale anthu oyera mtima, anthu opanda banga, anthu opanda chilema. Makamaka pa verse yake ya 4 ndikhoza kungobwererapo pa verse 4 Efeso chapter 1 yomwe monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazike dziko lapansi tikhale ife oyera mtima. So tisanakhale pa dziko lapansi Mulungu anatichitatu design kuti tikhale anthu oyera mtima. Ndeti nkanena kunena tikhala anthu oyera mtima bwanji. Frame mmene akugwisa ntchito ndi umoyo wa Khristu Yesu mwana wace amene mwa iye mulibe chinyengo china chonse, mulibe choyipa china chonse. Chifukwa chani iyeyu ndiye khayo amene tidamuonanso kuti ndi wobadwa kuchokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndipo khala kuti ndi wobadwa kuchokera kwa Mulungu, Mulungu amene ali wabwino, Mulungu amene ali woyera, Mulungu amene ali chikondi. Zonse zimene zikupanga umulungu zinapitanso mwa mwana wace kudzera kukubadwa kumene anatuluka mwa Atate. Tikaonanso munthu chilengedwe chimene chichi chinampangisa kunena kuti munthu akhale nacho makamaka kuti Khristu Yesu popeza ndiye ali mkati mwa iye pokhala munthu kachisi, pokhala angelo akachisi. Ndetiona kunena kuti anthu anali abwino ndithu makamaka mu Genesis chapter 1 verse 31 Mulungu atamaliza zonse
Bible limatsikimiza kunena kuti Mulungu anaziona zonse kuti zinali zabwino ndithu. Komano tikabwera mkatikati mu Genesis chapter 3 timapezapo kunena kuti munthu anapezeka zoti wachimwa kapena kuti anthu achoka mu chaufumu wa Mulungu, mwanga achoka mwa Khristu Yesu apita mbali ina. Ndeno tikufuna kuti tione kunena kuti kodino chiwombolo chichi chikubwerapo chifukwa chani. Chifukwa tikamanena kuti munthu akuomboledwa kapena kuti pakufunika chiwombolo, pamakhala kunena kuti anthu achoka gawo limene anali apita gawo limene silowayenera iwo. Tingopeke chitsanzo, tikamagwiritsa ntchito mawu amene wawa akuombola pa zinthu zina zimene anthu timagwiritsa ntchito pa dziko lapansi. Mwachitsanzo, kakhala kuti unali ndi chinthu china ndi ena anachitenga kuyenera ukachiwombole, umayankhula kunena kuti pamanena kuti padusepo zinthu zina, mwanjena uchitepo chinthu china chake kuti chinthu chako ukachiwombole. Ndoti pamakhala kuti pali kamtengo ndithu kamene ukuyenera kupereka kunena kuti ukawombole chinthu chimene chinatengedwa. Ndeti kaonano pa umunthu kapena pa khalidwe loyenera limene munthu anali nalo poyambirira, weza kuti khalidwe lija si limene pano pali kuonekera makamaka kwa anthu ena osamene asali mu chimene chili wakhala kuyambirana mu uthenga wabwino wosatha. Komano tiona kunena kuti pali kusinthika ndithu mmene Mulungu anachitira design kuti anthu azikhalira si mmene zikuyendera panopa, kusonyeza kuti china chake chinalakwika. Tikaona mkatikati timapeza kunena kuti pali tchimo ndithu limene lidawononga. Ndiye ndigwiritsa ntchito Aroma chapter 7 verse yake ya 14 kunena kuti titachoka mwa Khristu Yesu, tchimo litatilekanisa ifeyo kutichosa mu ufumu wa Khristu, makolo athu atapanda kumvera makamaka pakudya mtengo wodzidzisa bwino ndi zoyipa umene tinaona kale kunena kuti umayimirira ufumu umene uli wanjerekezi wakudziwa zabwino ndi zoyipa, komano osowekerabe makamaka umoyo wina umene tikhale tikukambirana. Ngeno ndigwiritsa ntchito Aroma chapter 7 kuti tione chinthu chimene chidachitika kunena kuti chiwombolo chathu chikafunikire makamaka pa verse imene ya buku la Efeso chapter 1 verse yake ya 7. Aroma chapter 7 verse yake ya 14 ndi imene ndikufuna ndiwerenga apa kunena kuti chikuchitika ndi chani kuti ife tikuyenera kuti tiwomboledwe nanga. Okay, chabwino. Aroma chapter 7 verse 14 Bible likunena kuti pakuti tidziwa kuti chilamulo chili cha uzimu, koma ine ndili wathupi wogulitsidwa kapolo wa uchimo. So mukaona chapter chimona kunena kuti ikukamba nkhani ya chilamulo kuti chilamulo chimakhala cha uzimu nthawi zonse. Koma kwambiri sindifuna kukhuzapo nkhani ya chilamulo, komano kwambiri kumene ndikufuna kukhuza ndi kumusiko kunena kuti koma ine ndili wathupi wogulitsidwa kapolo wachani wa uchimo. So muona kunena kuti anthu atachimwa akuchoka pansi pa wina akukagulitsidwanso kukakhala pansi pa wina. So mmene akuchoka mwa Khristu Yesu, anthu amene anali mwa Khristu kuchiyambi malingana ndi buku la Efeso chapter 1 verse yake ya 3, 4, 5 nati anatikonzeratu kuti tikhale olandirika mwa Khristu Yesu, tikhale anthu oyera mtima chifukwa cha umoyo wa Khristu Yesu mwa ife pokhala kachisi. Mana kuti zitawonongeka anthu atasiya kukhala makachisi a Mulungu, then sakukakhalanso pansi pa Khristu, then akukagulitsidwa kupita mbali ina ndi akukakhala pansi pa chani, pa tchimo. Aroma chapter 7 verse 14 kunati pansi pa tchimo. So tchimo ndimene likukhala ngatino pamwamba ngatino olamulira munthu, pamene munthu ali pansi pa chani, pa tchimolo. Ndoti mwanjena pachiyambi munthu anali pansi pa Khristu Yesu. Khristu Yesu ndi amene anali mutu imene tinaona kalenso makamaka mu Akolose chapter 1 verse yake ya 18 nati Khristu Yesu ndi amene anali mutu. Komano Khristu atachoka kukhala mutu pa munthu, amene akukhala mutu pa munthu lioneka kuti ndi tchimo. Ndi imene so tikuyenera kuti timvetsetse chifukwa chani, ndifano Khristu Yesu akuyenera kuti azanchosenso munthu pansi pa tchimo, then kuti akapitirebe kukakhalabe pansi pa ndani, pa Khristu, ngati akufuna isisa kuti ufumu wa Khristu upitirebe kukhala mwa ndani, mwa iye. Ndi pamene pakubwera chani, pali chiwombolo. Ndoti mwanjena dziko lapansi pansi pa chani, pa tchimo. Tiwenabe timvetsetse ngakhalebe zili zinthu zonena titakhala tikuzidutsa kunena kuti kodi tikamakamba nkhani ya tchimo, kukhala pansi pa tchimo kumatanthauza chani.
ndikukhulupirira kuti malingaliro anthu ambiri analokeka ku zinthu zina zimene mwina zakhala zikungoonekera pa mbalambanda zosasiyang'ana mkati mwachitsanzo ngati kungofunsa munthu unati kodi tikamakamba kukhala pansi pa tchimo zimatanthauza chani, tikamakamba za tchimo kodi zimatanthauza chani. Ambiri ganizo lawo limakhala lothamangira kwambiri ku 1 Yohane chapter 3 verse 4 imene imakamba ndithu motsindika kunena kuti tchimo ndiyo kusayeruzika kapena tchimo ndiyo kuphwanya lamulo. Nthawi zonse amene mwaphwanya lamulo ndi pamene makhala kuti anthu mwachimwa. Ndoti mwanja ina amene akunena kuti anthu ali pansi pa uchimo akutanthauza kuti ali pansi pa lamulo. Komano funso nkumanena kuti kodi lamulo lake limene linaphwanyikalo ndiwo liti limene lawapangisa anthu kukhala pansi, chifukwa Khristu Yesu akuyenera kuti azawombole pansi pa chimene chocho. So lamulo lake ndi litiro limene likumpanga munthu kukhalapo pansi. Ena mwina akhonza kumalingalira kunena kuti atenke mwina ndi lamulo limene akulina kwa Roma chapter 7 verse 14 yonena kuti chilamulo chili cha uzimu, chilamulo chake mwina malamulo 10 apena mwina malamulo ake ndi amenewo. Komano tatiyeni tioneni kunena kuti kodi zenizeni ndi zitizo, chifukwa timuona kunena kuti lamulo lomweli ndi limenenso angelo ena analiononga, analiphwanya makamaka nasiya kukhala pansi pa ndani pa Mulungu. Mwina ndi zimene be tikhala tikungoziunikira mwanja ena. Tikakumbukira bwino lomwe tinaonapo Lucifer woyambisa makamaka kugwa koseko kunena kuti nayenso analowaso muchisaweruziko chimene chichi. Ndi ambiribe mwina amakhala kuganiza kunena kuti Lucifer nayenso anali mmodzi wophwanya malamulo a Mulungu, malamulo kaya 10. Komano tikamaona bwinobwino Bible ndikukhulupirira kuti si zimene Bible likuonetsera. Chifukwa chani? Ndizingokhalabe kukumbusani kunena kuti Efeso chapter 1 verse 4 akunena kuti dziko lapansi lisanakhale ifeyo tinapezeka zoti tinalengedwa kale anthu oyera mtima. Tinalengedwa anthu oyera mtima. So mukaliona lamulo likubwera pamene munthu atakonzedwa kale dziko lapansi lisanakhale kunena kuti adzakhala oyera mtima. Zimene zikutanthauza zonena kuti chiyero cha munthu sichikudalira makamaka zinthu zimene zidzaonetsedwe, chifukwa kuti munthuyu akukonzedweratu chilengedwe chisanakhalepo kudai kuti adzakhala oyera mtima ngakhale asadaonesere khalidwe ngakhale ngati limodzi. Zimenenso zikutsikimizika kwambiri mu buku la Mlaliki chapter 7 verse 29 for Bible limanena kuti ichi chokha ndachipenza kuti munthu analengedwa oyera mtima kapena kuti wangwiro olungama, koma yekha ndi amene afunafuna malongosodo a mitundumitundu. So tikabwera ku Genesis chapter 1 verse 26 mene munthu amapangidwa ndoti anali 100% oyera olungama, komano yekha ndi amene anazigwesera mu mdiwa losenera. Ndino funso ndonena kuti kodi pansi pa chilamulo chake ndi chochiti? Ngati tinganene kunena kuti ndi malamulo 10 ndiye kuti tikhala kuti ndikukhulupirira kuti tikusemphana ndi zimene buku la Efeso likuphunzitsa, chifukwa choti pasanabwere malamulo ifeyo tinali anthu oyera mtima, zimene tinazoona kale kuti ndi mwa Khristu Yesu. So tioneni kunena kuti kodi lamulo lake ndi litiro. Ndi ambakaye ndatengapo step yowunikira kuti kodi malamulo amene ena amaona kwambiri ngati malamulo 10 amene wawa akuchokera pati penipeni. Tikabwera makamaka ku system ya Mulungu, makamaka ya chiyero plus apo ungwiro onse umene tili nawo mu ufumu wa Mulungu, kodi umakhuzana ndi malamulo ngati 10? Tatiyeni tingoneni makamaka pa 1 Timothy chapter 1 verse yake ya 9 pali ndithu mawu enanso amene Paulo anadzadzitsirapo umenepo kuti tikhonza kuzindikira kuti kodi ifeyo ungwiro wathu umakhala okhuzana kwambiri ndi chani. Verse 9 akunena kuti podziwa ichi kuti lamulo silikika kwa munthu wolungama, koma kwa osayeruzika ndi osamvera lamulo, osapembedza ndi ochimwa, osalemekeza ndi anyonso, akupha atate ndi akupha amayi, akupha anzawo, verse 10 achigololo, akuipa, akuchita zoyipa, ndi amuna akuba, anthu amabodza olumbira. So tikangobwera mavesi amene wawa amatitsikimizira kunena kuti tikamakamba za chilamulo sichikika kwa munthu amene ali olungama. So tikabwerano pa chilengedwe cha munthu mukamadziwa kuti munthu amene amalengedwa anali olungama. So mwanja ina mmene kulungama munthu wolungama uyuyu ampanga Mulungu sakuyenera kuti ampase lamulo, chifukwa choti lamulo silipatsidwa kwa munthu amene ali wabwino. Tikhoza kukhala ndi zitsanzo
zosiyanasiyana ngati imene kulili ku dziko lapansi mwachitsanzo makhoti maprizoni salipo ku dziko lapansi kunena kuti akatsutse anthu amene ali abwino, koma anthu amene ali oyipa kapena mabwalo amafumu amene timakhala m'makwalala amene tili mona kunena kuti mabwalo onsewo anayikidwapo pa anthu amene aphwanya lamulo limene linayikidwa. Komano munthu amene alibe vuto tikukhulupirira kuti zinthu ngati zimene zonse zimakhala zomukhudza. Ndeno picture yomweyi chithunzi chomwechi chikuonetsedwanso mu ufumu wa ndani wa Mulungu kunena kuti ife amene anatikuwuza kuti tikhala anthu oyera mtima dziko lapansi lisanakhale, mona kunena kuti chiyero chathu sichikudalira pa lamulo chifukwa lamulo sapatsa munthu amene ali wabwino. Mwanjira ina kuyambira angelo kuphatikizapo anthu onse sanapatsidwe malamulo ngati 10 amene Bible limaphunzitsa limaonetsera kwambiri amene anthu ena ake amagwiritsitsa kunena kuti ndi amene angawapangise kukhala anthu abwino. Sanapatsidwe zimene zifukwa zimene sizimayikidwa kwa anthu olungama koma zimapatsidwa kwa anthu amene ali ndi vuto. So munthu pamene analibe vuto mu munda mwa Edeni sanafunikire malamulo amene wawa. Sonza kuti pali lamulo lina ndithu limene iyeyu analiphwanya limene linampangisanso kunena kuti akalowe pansi pa lamulo lina limene mwina tikhale tikulivundukula kutsogolo kwa ndime tikhalebe limodzi. Ndi tikabwerano pa funso lina lonena kuti mukanena kuti si malamulo amene anapasidwa kwa munthu mutanthauza kunena kuti malamulo kunalibe pa nthawi ina yake, mwina wina angamakhale ndi funso ngati menelo. Tikabwera ku buku la Galatiya chapter 3 verse yake ya 17 ndikukhulupirira kuti pali yankho lokhazikika la funso limeneli. Agalatiya 3 verse yake ya 17 Bible limanena kuti lamulo limene linafika patapita zaka 415 415 akuti silingakwanise kufafaniza lonjezo la Mulungu kuliyesa ngati lopanda pachi. Mwanjira ina lamulo tikaliwonetsetsa lamulo limene Paulo akunena kuti lamulo silikika kwa munthu olungama, munoona kuti ndi lamulo limene linabwera patapita zaka 415 years. Ndio unaona kuti 415 years imene inabwerapo inalipopo inazaonekera kwambiri ndikuzatumphulapo lamulo silimene likapange anthu kuti akhala olungama chifukwa kuti chilungamo chawo chinalipo kale ingakhale lamulo lisanabwere. Zina mwa izo ndi zimene zingangoti zindikiritse kunena kuti lamulo limene anaphwanya makolo athu ndithu si malamulo 10 komano ndi lamulo lonena kuti anali mwa Khristu Yesu komano akukaniza kukhala mwa Khristu Yesu. Ndi chifukwa choti achoka mwa Khristu Yesu anapitisidwa ku lamulo lina limene Paulo akulinena kuti anakhalapo pansi pa lamulo. Ndi limene ndofuna kuti ndingoluonesere limene Khristu Yesu linalolenza kunena kuti abwere mwa njira ina ndi mwazi wake azakwanise kuwawombola anthu amene ali pansi pa lamulo limene. Ndi mwanjira ina ndofuna ndipite kumeneko ndi ndingobwereranso ku Aroma chapter 7 verse yake 14 imene anena kale kunena kuti chilamulo chili chauzimu koma anthu amapezeka kuti ali akuthupi ogulitsidwa kapolo wa tchimo. So tchimo kupezeka kuti lili pamwamba, munthu kupezeka kuti ali pansi. Ndio tchimo talizukuta kale kunena kuti tchimo silimagwirizana kwambiri kuphwanya malamulo 10 chifukwa choti malamulo 10 munthu asanachimwe panalibe. So komano panali lamulo lina ndiye lonena kuti anthu akhazikike mwa Khristu Yesu, Khristu akhale mwa iwo akhale mwa Khristu ku nthawi zamuyaya. Akatero ndiye kuti alowa mu chilamulo chimene Mulungu ali nacho makamaka mu ufumu wake. Ndeno tione lamulo limene anapititsidwa anthuwa kunena kuti anali pansi pa tchimo ngati chani. Aroma chapter 7 verse yake ya 20 kulekeza 23 kukhupira kuti itiuza kunena kuti kodi chiwombolo chathu chikuyenera kuti Khristu asatiwombole kuchani. Vuto limene linalipo makamaka munthu atalowa mu kusayeruzika kumene vuto lake lenileni linali chani. Aroma chapter 7 verse yake ya 20 kulekeza 23. Sindofuna kukhuza kwambiri za malamulo 10 fa malamulo 10 samene ali vuto pa munthu komano tifuna tione vuto lenileni limene lili la munthu limene makamaka likumampangisa makamaka kukhala oseruzika kapena kuti limene lingampangise kusowekera chiwombolo cha mwazi wa Yesu chimene inapangitsa dziko lonse lapansi kunena kuti
lilandire chiwombolo chichi mwa mwazi wa mwana wake Khristu. Kunena kuti kwenikweni chimene chinachitika ndi chani. Aroma chapter 7 verse yake ya 20 kulekeza 23 ndimene ndikhala ndikuwerenga papa. Verse 20 akunena kuti koma ngati ndichita chimene sindichifuna, sindinenso amene ndichita, koma uchimo wakukhalabe mkati mwanga ndiwo. So tikaona tchimo litabwera, chifukwa kuti tchimo ndimene lili bonsi, limene lili bwana olamulira munthu. So munthu likumulamulira kuchita zimene iye samafuna. So munthu akufuna china, komano munthuyo chimene akuchifunacho samachichita. Ikhoza kungopeka chitsanzo mmene kulili ku dziko lapansi. Chifukwa nthawi zina anthu ambiri amanena kuti mwina anthu ngakhala oyipa apeza kuti akusowekera kudziwa chilamulo. Chifukwa mukaona kuti munthu woyipa ngakhale munthu wabwino, na nkhani ya choyipa ndi chabwino amachidziwa. Ndipeka chitsanzo, munthu amene samapita kukachisi komano ali pa banja, muzapeza kuti amazindikira zonena kuti akuyenera kukhala okhulupirika kwa mkazi wake mmodzi yekha amene anamkwatira. Komano chifukwa choti kuti iyeyo mwa iye akusowekera umoyo wina, apeza kuti mwina akuchita khalidwe ozembazemba wachigololo. Ndimoneno kunena kuti munthu uyu amafuna kumachita chabwino kwa mkazi wake, komano kuchita kwabwino kokumansowa. Amaona kunena kuti ndipeke chitsanzo, ngati ndi foni, mufoni munthu mmene muli manambala achibwizi. So malo moni ati foni ija azisiya pa khomo kapena ansile okondedwa wake, sizingatheke. Chifukwa chana kudziwa kuti foni akangoisiya ndiye kuti iputisa maudani, ndamayinyamula foni ija ndikumankana nayo kuyenda. Kapena ngati ali pa khomo, ena amafika mpaka na foni ija poyizimitsa, unene foni ija mwina isagwire ntchito, cholinga yoti asaziwike kwa okondedwa wake kuti ndosakhulupirira. Mwanjena umakhala kuvomereza kunena kuti chimene ine ndikuchita chinthu choyipa, ndipo ine sindichifuna imene nditamachita, ndipo sindifunanso choyipa chimene chitaululika kwa mkazi wanga. Chifukwa chani? Chiwononga ubwenzi umene uli pakati pa ine ndi okondedwa. Ndeno mukhonza kuona kunena kuti Paulo akutumphulapo chinthu china chimene pakati pa munthu amene asadziwa ngakhale Mulungu kapenanso ngakhale munthu amene amadziwa Mulungu, amapeza kuti zochita zomwezi zikukhala zofanana kwambiri. Unati ndikumachita chinthu chimene ineyo moyo wanga sumafuna kuti achichita. Ndiye verse yake ya 21 vuto limakhala chani? Ndipo chotero ndipeza lamulo ili kuti pamene ndifuna chabwino choyipa chilipo. So Paulo amazindikira kunena kuti okay, pali lamulo lina limene likundipangisa kunena kuti pamene ndikufuna ine ndichite chabwino, choyipa ndi chimene ino chikumachitika kwambiri. So pali lamulo lina. Funso nonkomana kuti kodi lamulo lake ndi malamulo teni amene Paulo akwanena pa verse 22 ndi 23 ndi pamene tione kunena kuti lamulo lake ndi liti. Verse 22 akuti kuti pakuti monga mwa munthu wamkati mwanga ine ndikondwera ndi chilamulo cha Mulungu. So Paulo akunena kuti mkati mwanga akazika nthawi zonse akondwera ndi chilamulo cha Mulungu. Komano verse 23 akuti koma ndiona lamulo lina m'ziwalo zanga lili kulimbana ndi lamulo la mtima wanga ndi kundigonjetsa kapolo wa lamulo la m'ziwalo zanga. So mona unena kuti akutumphula kunena kuti komano ndikupenzapo pali lamulo lina osati malamulo teni, chifukwa iye mtima wake umakhala okukhumbira nthawi zonse kumachita zimene zili pa malamulo teni. Komano pali lamulo lina mkati mwake limene limampangisa kutani kutsutsana ndi lamulo limene amalifuna. So muona kunena kuti pambali pa malamulo teni pali lamulo lina limene munthu anagweredwamo, limene analowamo, limene si malamulo teni ayi, koma pali lamulo lina. So malingana ndi this Paulo akutsindika kuti pali lamulo lina. So pali lamulo loyambirira limene Mulungu anapereka lone anthu akhale mwa Khristu Yesu, makamaka apa kudya mtengo wa moyo okha nthawi zonse, asadye ku mtengo zabwino ndi zoyipa, kapena kuti asalowe mu ufumu wa mdierekezi umene unalowa kuphunzira zabwino ndi zoyipa. Munthu ndikumadzipangira chisankho payekha. Teno atachoka pa lamulo la Khristu Yesu, la mwa Khristu, akulowamo mu lamulo lina. So lamulo limene si malamulo teni, komano ndi lamulo lina limene linampanga munthu, limampangabe munthu kunchita force kuchita chimene moyo wake samafuna. So mukaliona lamulo lili ndi lakukhala pansi lokhala pansi pa tchimo limene lotofuna tilizikuti pansi pa tchimo atanthauza chani. So lamulo limene limaona kuti ndi limene limagwira ntchito kwa anthu amene ali akuthupi. So tikamanena kuti anthu amene ali kuthupi zimatanthauza chani? Anthu amene akusowekera umoyo wa ndani wa Khristu Yesu. Chifukwa tikamanena za ntchito za thupi, makamaka Galatians chapter 5 verse 20 yani 19 imaonesera kuti ntchito za thupi ndizo kuledzera chani,
zimene zimaonekera chifukwa choti munthu akusowekera Khristu Yesu. Napeza kuti akuonesera zintchito zimene amaonesera zipatso zachigololo, kuba, kupha chani. So munthu akakhala ndi Khristu Yesu amaonesera zipatso za mtendere, kuleza mtima, chifatso, chiletso. Ndi zimene zimachitika makamaka mu zimenezi. Ngati uli wakuthupi ukusowekera Khristu, umapeza kuti ukuchita izizi zoyipa. So ngakhale kuti apasidwa lamulo sizingaphule kanthu, zingopitirizabe kuwononga iweyo. So ngati munthu uli mwa Khristu Yesu umapeza kuti ukuonesera ntchito zabwino, chifukwa Khristu ochita mkati mwako amapeza kuti akuthandizira kuchita chimene chili chotani choyenera. So tikaona lamulo limene munthu analilandira ndilo kukhala pansi kukhala mu moyo opanda ngani, opanda Khristu, limene linakhala vuto la munthu, kapena kuti kulandira chilengedwe china chosowekera Khristu Yesu kukhala ngati moyo wako. Khristu Yesu loti saliso moyo wa munthu, Khristu Yesu sakutsogoleranso moyo wa munthu. So munthu unakuyenera kuti yekha mu chilengedwe chimene wachisankhachi chichi chatsopano chonati yekha azizitsogolera kuchita chimene chili choyenera. Chifukwa chani? Wadziwa zabwino, wadziwa zoyipa, yekha anapange chisankho chomasankha chachani chabwino. Limene linali vuto limene lili lamulo lina limene munthu analilandira, kukhala mu moyo opanda Khristu Yesu. So Yesu Khristu no kubwera kwake kwa chiwombolo akufuna kuti azambwezerese munthu pa chinthu chimene anayenera kukhala, chimene chili choyenera, chimene chingampange yekhayi kukhala wa mfumu wa ndani, wa Khristu Yesu. Timadzoza kuti munthu ndithu popanda Khristu Yesu palibe chabwino chimene angachita. Mwachitsanzo tikawerenga 1 Korinto chapter 2 verse 14, mumakhumba mwina kuti muchite za Yesu koma sizimatheka. Chifukwa chani? Vuto limakhala limene 1 Korinto chapter 2 verse 14 ifo akunena Bible kunena kuti akunena kuti munthu wachibadwidwe chawo munthu nkosatheka kulandira za ndani, za Mulungu. Manjana munthu amene amasowekera mzimu wa Khristu nzosatheka kunena kuti akhonza kuchita za Khristu. Kwa kuti uchite za Khristu zikudalira chani? Mzimu wa Khristu uja. Neno mona chifukwa cha zimene zizi Khristu Yesu anayenera kuti abwere ku dziko lapansi kunena kuti azamuombole munthu amene ali pansi pachiti pa chimene chichi, chimene makamaka chikumkhalira chipinjo. Chifukwa kuti akusowekera Khristu akufuna atachita zabwino koma zabwino zisizikulani sizikuthika. So Khristu Yesu akuyenera kuti azabwere. Komano Khristu sangangokonze vuto ilili mwachangu chifukwa kuti pali chichewa china chimene chimanenedwa kuti chilungamo chikuyenera kuyenda ngati madzi. Munthu mu Edeni akusankha mtengo odzizamuna ndi zoyipa. Yemweyunso munthuyunso akuyenera kuti adzisankhire kubwereranso pamaso pa ndani, pa Mulungu. Waonapo vuto mu mfumu wa Satana odzizamuna ndi zoyipa, zoyipa ndi zabwino, kenako kumadzisankhira chabwino payekha. Waonamo vuto, so akuyeneranso yemweyunso munthu apange chisankho chobwereranso mfumu wa Mulungu. Ndemona kuti ati 4000 years yonse yambuyomo, zaka zimene zizi Khristu Yesu asanabwere, munthu anafunisisa kubwerera pa chimene Mulungu anamkonza, koma sichinatani, sichinatheke. Mona neno Khristu Yesu anaonekera ndithu kunena kuti akuyenera Khristu kubwera bansi. Ndifake Genesis chapter 3 verse 15, munthu kungochimwa lonjezo linaonekeratu ndithu kunena kuti mbewu ya mkazi ikuyenera kuti izaphwanye mutu wa chinjoka, kapena kuti izawa chose anthu pa fundo iyi yoyipa yolakwika imene inali yabodza ndithu yonena kuti munthu sangaonesere chabwino ataziwa chabwino ndi choyipa kenako kuti yekha ngazisankhe. No, chifukwa munthu payekha amene alibe cha Khristu cha uzimu zosatheka kuti angakasankhe chayani cha umoyo wa uzimu. Ndeno Khristu Yesu akuyenera kuti anthu azawombola wawa. Ndeno moneno zimeneno kumwamba kukuchita kunena kuti akwanirise chinthu ngati chimene chichi. Tikabwera buku la Filipi chapter 2 yamene timapeza kuti Khristu Yesu anenera kuti azichepese, kapena kuti Khristu Yesu azikhuthule, kapena kuti cha umulungu china chilichonse chimene iyeyu anali nacho, kapena kuti umoyo wosomena anali nawo ali kumwamba, kunena kuti azikhuthule ndithu akhale mofanana ndi munthu, kunena kuti akapereke makamaka dipo la zotsatira za tchimo limene munthu analitani analichita makamaka pa mtengo odzizamuna ndi zoyipa. Ndiyona kuti no Khristu Yesu anabwera ndithu mu munthu wonse ku dziko lapansi kunena kuti azayankhe funso lalikulu limene makamaka munthu lampangisa kuchoka muchani mu ufumu wa Mulungu. Ndeti kabwera kwa Galatians chapter 4 verse 4 amanena kuti itakwanira nthawi ndithu Khristu akuti anabadwa ndithu mwa mkazi omvera chani, omvera lamulo. Khristu
nthawi yake itakwana ende abadwe ku dziko lapansi, anabadwa. So tikabwera mu verse 5 amanena kuti chimene anabadwira Khristu ndicho choti azaombole anthu amene ali pansi pachani, pachilamulo, kuti ati sasakhalenso otumikira lamulo koma akhale otumikira ndani, otumikira Mulungu. So chiyamwa chake chomwe chicha chakusokera umoyo wa Khristu yeri none anthu amene wawa awaombole makamaka ku dipo limene analilowali. So Khristu limene anabwera ndithu mu munthu wonse kunena kuti akakwaniritse chonse chimene munthu wachitani, wachiwononga. Ndoti mwa njira ina Khristu akuyenera kukhala ngati munthu ku dziko. Khristu anayenera kukhala ndi umoyo wonse umene munthu ali nawo, makamaka kunena kuti akakwanise makamaka kubwenza chinthu chimene chinatani, chinawonongeka ngati chiwombolo chokhacho. Lero tikabwera mkatikati mwa ndime timapeza kunena kuti tchimo lenileni limene Khristu Yesu anazalifera pa dziko lapansi, limene limadziwika bwino, si zotsatira za tchimo zimene anthu ambiri amazikamba kaya zakuba, zachigololo, zakupha, zachani. Chifukwa tikabwerano ngati pa Mateyu chapter 27 verse 46 Khristu Yesu amene anapachikidwa, ndikupeza kuti zinthu zambiri ngati zimene ziti kuzidziwa kale, kuti Khristu Yesu moyo wake amene anayendera ndoneni anakhala opanda banga, opanda chilema, kapena sanaonesere umoyo unalonso wa uchimo. Ndipo tikabwerano pa nthawi imene pa mtanda akuonekera pa Khristu Yesu, tiona kunena kuti pamene paja analirapo kuti eli lamasabakitani, makamaka kulankhula kunena kuti Mulungu wanga mwanditani, mwandisiranji ine, makamaka kuonetsera chinthu china chimene chinasokera makamaka munda mwa Edeni. Chifukwa kukhale akubwerenza kunena kuti munda mwa Edeni chimene chinasokera ndi Mulungu mwa anthu. Ndeno tikabwera Khristu Yesu pa mtanda paja anayenera kuti aonesere chimene chinachitika mu Edeni, tchimo la munthu, ndilonera kuti munthu anasowa Mulungu. So Khristu Yesu sakuyenera kuti pa mtanda paja akasowepo umoyo wa Mulungu, akasowepo umoyo wa Mulungu, komano monga akuyenera kuti abwezerese anthu mu ufumu wa Mulungu, iyeyu posowa umoyo wa Mulungu akapitirebe kukhala mwandani, mwa Mulungu. Apa pano pali chifukwa chimodzi chokha chimene chikuonetsera kunena kuti ndi chifukwa chani kumwamba kunagwiritsa ntchito umoyo wa Khristu. Pali chifukwa ichi chionera kuti Mulungu sakanagwiritsa ntchito umoyo wa ngati ngelo kunena kuti akapereke chiwombolo chimenechi. Chifukwa chani? Ngelo kungonchosera umoyo wa Khristu, ngelo amene ndiye kuti watani, watha, palibe china chonse chimene angachite, malinga ndi Kolose chapter 1 verse yake ya 18 kumasika m'munsi. So tikaonanso ngakhalenso munthu sizikanatheka munthu kuwombola munthu, chifukwa munthuso popanda umoyo wa Khristu sangakwanise kukasankhira anthu cha Khristu. Mwana? So chifukwa chimene Mulungu akugwiritsa ntchito mwana wake obadwa yekha chifukwa choti Khristu Yesu amene anatuluka kwa Atate nkotheka kukhala ndi khalidwe lonse limene Atate ali nalo mukubadwa, ngakhalebe Atatewo atapezeka kuti Atate sanakhale mwa iye. Khristu akhoza kukasankhabe Atate chifukwa choti iyeyu ali ndi chilengedwe, ali ndi nature, ali ndi chikhalidwe chofanana ndi cha Atate. Atate chifukwa kukhala abwino si chifukwa cha wina amene ali mkati mwako, koma ndi chifukwa cha chimene iwo alili. So tikamonanso Khristu Yesu ubwino wake ndionera kuti akhonza kukhala wabwino chifukwa kuti iyeyu anabadwa kuchokera kwa Mulungu. Ndipo anabadwa kuchokera kwa Mulungu, ngakhale Mulungu pa nthawi ina pa mtanda paja angakalekane naye, akapezeka zoti ngakhalebe ali mu munthu akusankhabe ufumu wa ndani, ufumu wa Mulungu, akusankhabe kukhalabe mwa Mulungu. Ndifake muona kuti Khristu Yesu pa mtanda paja ataonetsera tchimo la dziko lapansi, nali tchimo la dziko lapansi ndiko kulekana ndi Mulungu. Iyeyube anasankhabe Mulungu, makamaka kubwenzeretsano chisankho cha munthu mu Edeni munthu. So munthu mu Edeni pa mtengo wodziwira bwino ndi zoyipa atasankha ufumu wa Satana, sizikanathekanso kubwereranso ku ufumu wa Mulungu ali pa mtengo omweyo. Ndi Khristu Yesu yekha amene pa mtengo wodziwira bwino ndi zoyipa atakhala pansi pa ufumu umene wodziwira bwino ndi zoyipa wa pansi pa chilamulo, atakhalabe osowa Mulungu pa mtanda paja, akapezeka kuti Khristu akukasankhabe makamaka Mulungu kuti akhalebe mdzanja lake. Famuona kunena kuti mu Luka chapter Luka chapter 23 verse 46 Yesu anafika ponena kuti Atate ndiperekabe moyo wanga muchani, mu dzanja lanu. So ndiperekabe moyo wanga dzanja. Ngakhalebe Khristu sanali mwa Atate sanali mwa iye ananthawa, komabe Khristu anasankhabe kukhalabe umoyo wake mwandani, mwa Mulungu. Chimene chichi ndi chimene chinaloleza ndithu mwa zokha wa Yesu Khristu kuti uchite zimene zise, chifukwa popanda kutero ndithu panalibenso wina amene akanachita ntchito yake ngati imene iyi. Munthu, angelo onse kungosokera moyo wa Khristu, palibe chimene angatani angasankhireso Mulungu. Chifukwa chani?
cha ubwino chimakhala kuti chatani chachokamo. Ndeno tikabwera mu buku la 2 Korinto chapter 5 verse 21 timapeza kuti Khristu Yesu amene sanali wochimwa ndithu mwachibadwiro cha uchimo umene ife tinacho, kunena kuti sanachite zoyipa zinanso pa dziko lapansi, komano anayesedwa wauchimo m'malo mwathu, kunena kuti ifeyo tikakhale olungama mwa iye. So mona kuti Khristu Yesu osachimwa koma kuyesedwa ochimwa chifukwa chani? Pa mtanda paja Khristu Yesu akukhala mu umoyo ngati umene uli wa anthu osowekera umoyo wa Mulungu, koma iye akubwera kusankha Mulungu. Tionanso pa mtanda omwepa akuonekeranso ndi khalidwe ngati mene alili amene analinso ngati Satana. Fa Satana asanayeso chosowa chake, tikabwera mu Bible timapeza kuti chosowa cha Satana kunena kuti akhalenso mu nature imene ali ndi chifukwa choti akusowekera Mulungu. So Yesu anakhala pa mtanda paja ngati umoyo umene uwa munthu osowekera Mulungu, ngati umoyo umene uwa Satana osowekera Mulungu, komabe chifukwa kuti iye anali wobadwa yekha wa Mulungu anakwanisa kusankha yani? Kusankhabe kukhala mwa Mulungu. Zimene zinali zosiyana kwambiri ndi Satana. Satana atasowekera Mulungu sadasankhenso Mulungu, sangasankhenso Mulungu, kapena munthu osowekerabe Mulungu moyo wa Mulungu nkali mwake sangasankhenso ndani? Sangasankhenso Mulungu. So tikamanena nkhani ya chiwombolo ikuchokera pamene papa kunena kuti umwazi umene wa Khristu Yesu ndi umene unayenera kuzakhesedwa, kunena kuti ubwenzeretse munthu mu chimene anali pachiyambi mwa Khristu Yesu. Komanda sizikanatheka kunena kuti angozipange izizi mwa chidule, kunena kuti basi ifane munthu anachimwa tankhulukira basi tingobwenzeresa. No, panene akuti chilungamo chiyende ngati madzi. Munthu anasankha kuchoka mu ufumu wa Mulungu, akuyeneranso yemweyo asankhe kulubwerera mu ufumu wa Mulungu. Ndi asankha bwanji? Yekha sizingatheke, akuyenera kuti Khristu Yesu mwa munthu wosaonekera ku dziko lapansi. So munthu wosowekera mzimu wa Mulungu, Yesu pa nthawi ina adzasowekeranso mzimu wa Mulungu, then kenako azabwenzerese anthu mu ufumu wa ndani? Wa Mulungu, popanga chisankho chosankhabe Mulungu ngakhale mzimu wa Mulungu usanali mwa iye. So tikachiweyano pa Aroma chapter 5 verse yake ya 10 kungotsimikizirabe makamaka Efeso chapter 1 verse yake ya 6 imene kunena kuti ifeyo tiloledwa, we are accepted mwa ukondedwa wake. Kunena tiloledwa mwa ukondedwa wake. Tikapita kwa Aroma chapter 5 verse yake ya 10 imene iso ndikuena ndiwerengere fa pali chinthu china chosangalatsa chimene chimaonekera pamene pa verse 10 akuti pakuti ngati pokhala ife adani ake tinayanjanisidwa ndi Mulungu mwa imfa ya mwana wake, makamaka ndithu popeza ife tayanjanisidwa tizapulumuka ndi moyo wake. So ife titakhala pansi pa udani ndi Mulungu, paja udani wa Mulungu ndi Mulungu ndiwo kukhala munthu wakuthupi wosowekera umoyo wa Khristu. So munthu amene akusowekera umoyo wa Khristu amakhala mdani wa Mulungu, pasangakwanise kuchita zimene Mulungu amatani amafuna, ife mwa iye mulibe chichani chabwino. So ife pokhala mu udani umenewo ndi Mulungu, akunena kuti tinayanjanisidwa ndi Mulunguyo kudzera muchani? Mu imfa ya mwana wake. So tikaona mwazi umene ukukhesedwa pa mtanda paja ndi umoyo weniweni wa ndani? Wa Yesu. Chifukwa paja tikapita ku buku la Genesis amanena kuti anthu amalangizidwa kuti asamadye mwazi wa chiweto. Chifukwa yani? Moyo wa chiweto china yonse uli muchani? Uli mu mwazi. So tikamuyano umoyonso wa Khristu Yesu ndiyena kuti mwazi wa Khristu Yesu si mwazi wamba chabe kunena kuti mene umangolinga mwazi, komano ndi umoyo weni wa ndani? Wa Khristu Yesu umene ukuyenera kumpulumutsa munthu. In fact, Aroma chapter 5 ikutsindika verse 10 kunena kuti ife titakhala pansi pa udani umenewu tikuyanjanisidwa ndi Mulungu kudzera mu imfa ya mwana wake. Imfa ya mwana wake then ikutulutsa moyo umene uli wa mwa Khristu Yesu. Then chifukwa choti tayanjanisidwa ndi umoyo umene uwa kuti tizapulumuka ndi umoyo wa ndani? Wa Yesu Khristu. So sitikupulumuka chifukwa cha umoyo wathu ayi, koma tikupulumuka chifukwa cha moyo wake. Moyo wake mwa ndani? Mwa ife. Ndi zimene Bible likupitirira kuonetsera. Ndikukhulupirira kuti mwa Efeso chapter 1 verse 7 akamanena kuti tili nacho chiwombolo mwa mwazi wake, imakhala kuonetsera zimene zikunena kuti mwa Khristu Yesu dziko lapansi limene linali kale mu dalitso, limene linali ndi atemberero chifukwa chakuti chosedwa kwa mzimu wa Khristu mwa iwo atasankha mfumu ina, then Khristu sakazibwerezeresa mu dalitso lija makamaka polola mwazi wake ukhesedwe ku dziko lapansi kunena kuti upereke dipo makamaka la zolakwa zimene zinachitika mu Eden. Ndicho ngoti akampatsenso makamaka chiyero chimene chinali chosowa makamaka tchimo litalowa munthu akusowekera umoyo wa Khristu. Khopera Efeso chapter 1 verse 7 ikuonesera fundo ngati zimenezo. Ndi kupita no ku Efeso chapter 1 verse yake ya 8
kukayikenza 9 makamaka kumeneno yakhale kupita chakumapeto makamaka kwa zokambirana zathu. Tibwerere ku Efeso chapter 1 verse 8 kulekeza 9 ndikhulupirira kuti zikumveka bwino ndithu. First chapter 1 verse yake ya 8. So palino chinthu china chimene chikuyenera kuti chionekere makamaka ku dziko lapansi. Chifukwa chani? Dziko lapansi likuyenera kuzindikira zonena kuti moyo wosatha, kapena kuti chipulumutso, kapena kuti chiwombolo, kapena kuti chilungamo chonse chagonera mwa Khristu Yesu. Ndati tonse pa dziko lapansi tikuyenera kuti tizindikire chimene chichi. Ngati wina sazindikira, ngati wina sakhala mu chimene chichi, ndikukhulupirira kuti palibe chimene chingathandize ku moyo wake wauzimu kapena moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Ndeno tikabwerano pa verse 8 akunena kuti chimene anatichulukitsira ife nzeru zonse ndi chisamaliro. Verse 9 anatizindikiritsa ife chinsinsi cha chifuniro chache monga kunamkomera ndi monga anatsimikiza mtima kale mwa iye. So muona kunena kuti ifeyo dziko lapansi takhalabe tili pa umbuli wina wake waukulu osazindikira chinthu chimene chili ngati chipulumutso chenicheni cha umoyo wathu. Chifukwa mukaliona dziko lapansi panopa mipingo yambiri imene ikukamba kunati anthu atani kuti apulumuke, ambiri amalingalira kunena kuti ayesense achite zinthu zabwino ndithu pa iwowa, ayesense ndithu mwakuthekera konse aonetsere khalidwe la Mulungu. Ndeno tsiku ndi tsiku anthu akuyesesa kuti alowe mu chimene chikoma zikutani zikukanika. Vuto leniyeni samalidziwa kunena kuti pali lamulo lina limene linawonongeka, ndiyo lamulo lokhala mwa Khristu. Simuli mwa Khristu simungakwanise kuchita za Khristu. Ndeno mona kuti verse 8 ndi 9 akutizindikiritsa ife kunena kuti pali chinsinsi china chimene makamaka chinakhala chobisika, chimene chikuyenera kuti chionekere, chimenenso chili chokhacho chifuniro cha ndani, chifuniro chache. Ndikukhulupirira kuti mu mavesi oyambirira uku tinaoneserapo nkhani ya chifuniro cha Mulungu pamene Paulo amanena kunena kuti ndi kapolo wa Khristu Yesu mwa chifuniro cha Mulungu. Timene tinkaonapo kunena kuti tikamakamba za chifuniro cha Mulungu malingana ndi Yohane chapter 6 verse yake ya 28 imanena kuti 28-29 amanena kuti ntchito ya Mulungu ndi kuyang'ana pa Khristu Yesu, akuyang'ana pa mwana ndi kumkhulupirira amene amapezeka lochita ntchito ya Mulungu. Plus apo verse 40 ndi 40 verse 39 ndi 40 ya chapter yomwe chapter 6 cha Yohane amanena kuti chifuniro cha Mulungu ndichi kunena kuti tikhulupirire mwa mwana wake. So mwanjena tikamakamba za chifuniro, chinsinsi cha chifuniro chache, ndiyo inena kuti dziko lapansi likuyenera kuti lizindikiritsidwe chinsinsi chimene chichi. So tiona kunena kuti kodi chinsinsi chimene chili ndi chani. Chifukwa mukuona kuti Bible buku la Efeso likubwera ndi mastepe. Step yoyambirira ndiyo nena kuti dziko lapansi lisanalengedwe Mulungu akukonzeratu kunena kuti zonse zidzakhala mwa Khristu Yesu. So chifukwa kuti zonse zidzakhala mwa Khristu Yesu, zonse zidzakhala zoyera. Palibe chinthu ngakhale chimodzi chimene chidzakhala chotani chosiyana ndi cha ufumu wathu, kapena kuti anthu kapena angelo palibe amene azapezeka kuti osiyana ndi khalidwe athu, chifukwa adzakhala mwa ndani, mwa Khristu, adzakhala oyera mtima. Then anthu amene alengedwa akukhala mwa Khristu uja, komano atakana principle imene, atakana fundo imene iyi akukazilowesa kuchina, then Khristu kumwambabe kinani Mulungube sakusinthabe chimene iye anachika. Chifukwa choti pabwera zinthu zina za temporary za panthawi kochepa akuauzabe kunena kuti no, chifukwa kuti pachitika izizi pakuyenera kuti Khristu Yesu azakuomboleni inuyo chifukwa chimene choyipa inuyo mwachilowachi. So Khristu akubwera kuzaombolabe anthu aja. So atamaliza kuwaombola akuyenera kutinso anthu onse pa dziko lapansi atsikimize mtima, azindikire, wina aliyense wang'ono ngakhale wamkulu azindikire zonena kuti palibe ndithu umoyo wina, palibe ndithu chilungamo china choposera chilungamo cha Khristu. Ndichifukwa kunena kuti pali chinsinsi cha chifuniro chake chimene chikuyenera kuti chivumbulutsidwe, wina aliyense achitani achizindikire. So iyi ndiye step ya number 3 imene ikuonekera. Step yoyamba ndiyoti anthu adzalengedwa mwa Khristu. Step ya number 2 anthu atachoka mwa Khristu anene asoti azabwerezedwe mwa Khristu. Then step ya number 3 anthu amene sakuzindikira kuti kukhala mwa Khristu ndicho chinsinsi chanichani cha Mulungu akuyenera kuti ku dziko lonse lapansi azindikire. Then no, akamaliza kuzindikiritsa ndiye pabwera step number 4 imene no Khristu Yesu azakhaleno olamulira konsewu. Ndikukhulupirira kuti ndi zimene
buku la Efeso zina mwezo zimene likhale likutionesa. Ndeno tifuna tione kunena kuti chisisibera chitsikimize yayo ndi chitidwe. Pa verse 10 akuti kuti pamakozedwe amakwandwe anyengozo akasonkhanitse pamodzi zonse mwa Khristu zakumwamba ndi zayani ndi zapadziko. So verse imene ndilekeza ndimene muona zonse zakumwamba ndi zapadziko pali chinsinsi ndithu chimene chikuyenera kuti chionekere kwa anthu onse kunena kuti zakumwamba ndi zapadziko lonse zikasonkhanitsidwe mwa ndani? Mwa Khristu. Ndimene kunenera verse yake ya namba 10 chakumapeto, zonse mwa Khristu zakumwamba ndi zayani zapadziko. Ndifake tikabwerera ngati mupemphero la Ambuye limene anaphunzitsapo ophunzira ake kuti azipemphera makamaka mu Mateyu chapter 6 komanso mu Luka chapter 11 anawuza zonena kuti muzinena kuti ufumu wanu udze monga kumwamba chomwe chichani pansi pano. So tikabwera pa principle ene timapeza kuti onse amene ali kumwamba, angelo amene ali side ya Mulungu ali mwa Khristu Yesu. So tikabwera pa dziko lapansi muona kuti pa dziko lapansi ngakhale Khristu Yesu akulamulira ngati mfumu malinga ndi Daniel chapter 7. Kopya kuti zimezi tikhoza kuzionanso ku series athu kuma SOLs studies. Una kuti palino kuzo imene Daniel chapter 7 noti Khristu Yesu ngati mfumu akuyenera kuti ayambe kulamulira pa dziko lapansi pamene iyeyu waliwombola dziko limene lili, pamene iyeyu walemekezedwa, pamene iyeyu walowa mitima ya anthu malinga ndi Galatia chapter 4 verse 6. Kuchokera pamenepo anthu amene akusogozedwa ndi Mzimu wake, amene wanda amene ali ngati nosadi amufumu wake. So ngakhale bezijonjo dziko lonse likuyenera lizindikire kunena kuti likuyenera kuti likhale pansi pa Khristuyu. Ngeno mona kunena kuti uthenga umene ukuyenera kuti ufukulidwe, ulalikidwe pena paliponse pamene pali anthu azindikire kunena kuti pali chinsinsi china chimene chinakhala chobisika chimene si zimene tinaziphunzira mu chipangano chakale kunena kuti mwa malamulo kapena zimene tinaziphunzira kunena kuti tizipanga masystem ngati awa kapena achidwa oseja amapanga aja, komano kukhazikika mu umoyo umene wapatsidwa mwa ife kuyang'ana ndi kukhulupirirabe pa mwana wace Khristu Yesu. Zimezi zino ndi zimene zikuyenera kuti zionekere ku dziko lapansi kuti zikapange ufumu wakumwamba kuti ukhale monga kumwamba chomwecho pansi pano. Then kena kukakwanisa nayo mukaona pansi pano soti ndi wina aliyense amene akuzindikira za nkhani ngati imeneyi kusonyeza kuti pali chinthu china chimene chikuyenera chichitike kunena kuti onse okhala ku dziko lapansi azindikire za chinsinsi chimene chichi kunena kuti zakumwamba ndi zapadziko zikakhale mwa ndani? Mwa Khristu Yesu. Ndeno chimene chikuyembekezedwa ndi chani? Tipite ndingodzadzitsapo ndi Chivumbulutso chapter 10 verse 7 ndikhulupirira kuti ukuso ndi kumene Yoha akumakukhuza kwambiri makamaka ku maphunziro a buku la Chivumbulutso. Komabe ndingofuna kuti ine ndingodzadzitsira pambali imeneyi makamaka chimene chalembedwa m'buku la Efeso kunena pali chinsinsi china chimene ndithu chikuyenera kuti chizindikitsidwe ku dziko lapansi kunena kuti zonse zakumwamba ndi zapansi zikakhale mwa ndani? Mwa Khristu Yesu. Chimeneno chinayambika kale kunena kuti anthu amene azindikira kunena kuti adawomboledwa mwa Khristu Yesu, Khristu Yesu ali umoyo wawo kapena Khristu Yesu ali mwa iwo, sakuyenera kuti khala okha ndithu koma likuyenera kuti dziko lonse lapansi likakhale muchiti mu chimene chichi. Leno ndifuna ndimalizeko ndi kumene ku Chivumbulutso chapter 10 verse 7 makamaka chinthu china chimene chizakhale chikumalizika ku nthawi yomwe ikubwera kutsogolo. Chivumbulutso chapter 10 verse 7 ati komatu m'masiku amawu a mngelo wachisanu ndi chiwiri mmene iye adzayamba kuwumba, pamenepo padzatsirizika chinsinsi cha Mulungu monga analalikira kwa akapolo ace aneneri. So mukaona buku la Chivumbulutso nalonso likufuna kuti lilumikizane kwambiri ndi zimene Paulo akukamba ku buku la Efeso chapter 1 verse yake ya 9 ndi 10 kunena kuti pali chinsinsi china ndithu chimene chikhale chikutsimikizika kuti zonse za kumwamba ndi zapansi zikhale mwa Khristu Yesu. Ndakunena kuti zinthu zimene zizi zidzaonekera kwambiri pamene mngelo wachisanu ndi chiwiri adzayamba kuwomba. Mmene azayambe kuwomba pazakhala kuti chinsinsi chimene chichi chatani? Chamalizika ndithu, chaonekera ndithu ku dziko lapansi. Tikanena za mngelo wachisanu ndi chiwiri ndikukhulupirira kuti ndi nthawi imene muliri wa namba 7 iyi ndi nkhani ya miliri iyi angelo amene akuwomba. Nkhani ya muliri wa namba 7 amene uzakhala kuwomba izakhala kuti chinsinsi chimene chidamalizika chidaonekera kale kunena kuti anthu ali mwa Khristu Yesu. Mwana? So ndi zina mwazo zimene zikuyenera kuti zidikiridwe. So tikabwerano
ngatinso ku Chivumbulutso chapter 11 verse yaka 15 imavomerezanso makamaka kufanana ndi zimene zalembedwa pa Chivumbulutso chapter 10 verse yaka 7 ndikhoza kungowerengabe msalo 11 verse 15 imene akunena kuti ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawomba ndipo panakhala mawu akulu mwamba ndi kunena ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi Khristu wace ndipo adzachita ufumu kufikira chani nthawi za nthawi. So muonanso kuti pamene mngelo wa namba 7 azakhale akuyamba kuomba akuna kuti kuzamveka mawu kuti so ufumu wa pa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ulanthauza kuti Khristu azayamba kulamulira nthawi imeneyo? No. Komana ulanthauza kuti Khristu Yesu azakhala kuti wadziwika kuti ndi mfumu yolamulira dziko lonse lapansi kwa wina aliyense wang'ono ngakhala chani wamkulu. Komana tikaona pa nthawi inoyi muona kunena kuti chimene chichi sichidadziwike kwa anthu ena. Anthu ena sakudziwa kuti Khristu Yesu akulamulira. Kumbukira tsiku linake nyamacheza ndi m'bale wina akunena zoti amweni mudziwa kuti panopa tili mu ufumu wa Satana. Ufumu wa Satana ndo Satana ndi amene akulamulira pa dziko lapansi. Ndinamuyankha kuti no, Satana si amene akulamulira pa dziko lapansi. Ufumu wa dziko lapansi unatengedwa sulinso m'manja mwa Satana. Malinga ndi Daniel chapter 7 ufumu wa dziko lapansi uli m'manja mwa wina amene ndi Mulungu amene akugwiritsa ntchito mwana wake Khristu Yesu kulamulira. So Khristu Yesu amene akulamulirawo ndi amene no akuonetsera makamaka ufumu umenewo. So ufumu suli wa mdierekezi ayi. Mdierekezi ufumu wake unatha ndithu. Komano pali makosa ena pa dziko lapansi sakuzindikirabe kuti Khristu Yesu akulamulira. Pangakhale azitsogolera amene amalamulira pa dziko lapansi atadakhale ndi Khristu Yesu moyo wawo alamulira ngati Khristu. Koma ifeoti iwonso sakuzindikira kuti ufumu uli m'manja mwa Khristu. Akupeza kuti nawonso akukhazikikabe pa principle yomwe ija mfundo yomwe ija yosayenera ija. Koma tikabwera ku Daniel chapter 8 timapeza kunena kuti Daniel chapter 7 ngani Daniel chapter 7 verse 8 amanena kuti zirombo chija anachipha then kena kwa anachitani anachitentha moto then kena kwa ulamuliro wake anangochisirabe ulamuliro kuti ubakhala. Komano Khristu Yesu ndi amene no olamulira pa nthawi inoyi. Koma tiona kunena kuti chila chilichonse chapansi pa dziko lapansi pano ena ake sakuzindikirabe kuti Khristu Yesu ndi amene akulamulira akuyenera kulamulira pa nthawi ino amene abe akufunisisabe makamaka ufumu wa mdierekezi kuti uzitengapo gawo pamaso pawo. So tikabwera ku 2 chapter 4 verse yaka 3 ndi 6 timaona kunena kuti zimene zikupangitsa kunena kuti anthu ena asazindikire ndi chifukwa kuti uyuyu mbuye kwa dziko lapansi panopa waphimba malingaliro awo anthu sakuzindikira kunena kuti kodi cheni ndi chana papa sakuzindikira. So Satana abe akwaphimba anthu akuti asaone uthenga wabwino wosatha wa Khristu Yesu ukulalikidwa kuchani ku mitima yawo. So chifukwa zimene zizi anthuwa sakuona ulemerero wa Mulungu. Lero tikabwera pa nkhani ya buku la Efeso kuma tsiku la lero tikhati kumanizira pamene papa kunena kuti Mulungu akufuna kuti asonkhanitse zonse mwa Khristu Yesu. Zimene zinachoka mwa Khristu ziwumbikenso zikhale mwandani mwa Khristu Yesu. Tikukhulupirira kuti ndi zina mwa izo zimene tsiku la lero timayenera kuti tizilingalire makamaka mu buku la Efeso. So ndinanerapo ma step angapo kunena kuti step yoyambirira imene ndinayiona ndionena kuti Mulungu anazilenga kuti zonse zidzakhala mwa Khristu Yesu. Ndipo kuti zidzakhala mwa Khristu Yesu sipazapezeka china cholakwika. Then atalengedwa anthu achada nali mwa Khristu. Komano Satana anabwesa ufumu wake ku dziko lapansi umene unawachosa anthuwa mwa Khristu Yesu. Ye atachosedwa mwa Khristu Yesu umwambabe kubwesabe step ya namba 2 nali no pakwena no pakhale pasapitie izizi koma Khristu Yesu azawombola anthu aja ndi kuwabwezesa somo chomwe chija Genesis chapter 3 verse 15. Then atawabwezeresa step number 4 ndionati anthu uno ku dziko lonse lapansi. Step number 3 anthu ku dziko lonse lapansi azindikire kunena kuti tikuyenera kukhala mmene momwe ndi chifukwa kunena kuti no zonse zakumwamba ndi zapadziko zidzakhazikikabe mwandani mwa Khristu Yesu. Then akamaliza zonse zikukhazikika mwa Khristu Yesu step number 4 ndionati Khristu no adzalamulira kotheratu. Ndi zimene zikuonekera kuti pangelo namba 7 imene azambe kuomba chisisi cha Mulungu chonse chidzakhala chamalizika. So tikachiona chisisi chimenechi ndi chomwe chinso imene akhati kuchiphunzira makamaka mu Kolose chapter 1 verse 26 imene Yesu mana mwanji aina ndikhoza kuiwerenga 26 ndi 27 fandi verse yokhala imene so ikuthandizira umoyo wathu wa Khristu kukhala osangalatsa kwambiri chifukwa ndi chimene chinati sintha veye kuti yosa ku zinthu zina ziphunzitso zina zachabe zosapatsa moyo. Kolose chapter 1 verse yake ya 26 akuti ndiwo chisisi chinabisika kuyambira pa nthawi izo
ndi kuyambira pa mibadoyo, koma anachionetsa tsopano koyera mtima ache. Mwana pali chinsinsi chimene chinabisike kuchokera pa nthawi zakalezo chimene anachionetsera kwa anthu oyera mtima ache, ndiyo chani? Verse 27, kwa iwo amene Mulungu kwa iwo amene Mulungu anafuna kuwazindikiritsa ichi chimene chili chiyuma cha ulemerero wa chinsinsi pakati pa mitundu, ndiye Khristu mwa inu chiyembekezo chani cha ulemerero. So ndi zimene muzinabisika nthawi yatali kunena kuti Khristu akuyenera kukhala mwa inuyo, ndimene chiyembekezo chani cha ulemerero. Kundisangalatsa kwambiri chifukwa akunena kuti chiyembekezo cha ulemerero, akati chiyembekezo ndikuti ndikuyembekezera kuti zina zake zikhala zikukwaniritsidwa pa ine. Akamati ndikuyembekeza somakhala zinthu zowalandira. So tikamakuona umoyo wathu ndionera kuti tikuyembekeza zinthu zambiri, kuyambira malingaliro athu, mtima wathu wonse, tikuyenda mu moyo wa Khristu. Khristu ali mwa ifeyo, koma ifeyo padakale panopa tili ndi chiyero inde cha Khristu 100%, koma sitili ndi moyo oonekera ngati Khristu Yesu ku dziko lapansi 100%. Chifukwa chani? Pali mastepe amene tikudutsa, ungwiro wathu ukudutsa mastepe, umoyo wake amene ukuchita mwa ife utidusisa mastepe angapo. Ndiye tikuyembekezera zinthu zina kuti zikwaniritsidwe mwa ife, chiyembekezo cha ulemerero onse. Ndoti mwanjena kuyambira malingaliro anga azakhala okonzekeratu 100%, ndikuyembekezeranso zimenezo. So kuphatikizanso apo china chilichonse cha moyo wanga sipazapezeka china chabanga kapena cha uchimo. Ndifake tikapita kwa Efeso chapter 5 ndikukhulupirira kuti tisaonapo mpingo opanda banga ndi opanda chilebo umene Mulungu akhale akuupanganso chani ku dziko lapansi. I think tsiku la lero tikhali kuyembekeza tikulekenzera pamene papa makamaka mu buku la Efeso, makamaka kupitirizabe kuonabe zazikulu machika zimene zinalembedwa mu buku la Efeso za mwa Khristu Yesu ngati chikatikati cha buku limene. Khopya kuti kwa tsiku la lero ndikhala ndikulekezera pamenepa, ndi ngati pali funso kapena ndamanga ndikhopya kuti zikhala zikubwera mmene ndi kapemphera itu tisekamaso tipemphere makamaka chifukwa cha ubwino ophunzira simene tinayi nawo. Ndoti funso ndinamanga zikhala zikubwera kutsogolo kwathu. Tipemphere. Olemekezeka ndiye inu Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene munatikonza ife ndithu dziko lapansi lisanakhale kuti likakhalebe pansi pa inu. Chinkanabe tchimo linawononga makamaka chinsinsi ichi, koma ndithu simunalole kuti tikhalebe owonongeka chonchi, kufikira pamene chiwombolo chinaonekera mwa Khristu Yesu, moyo wawo obadwa yekha wa Mulungu umene unazaonetsedwa ku dziko lapansi kuti kukonzanso ife kuti tikabwerere ku chifuniro chanu. Ifake pano tikusangalala kuti Khristu muli mwa ife ndi ife tili mwa inu ku nthawi zamuyaya, ndipo tithandizeni bene Ambuye kuti tipitirebe kukhulupirira mwa inu, tipitirebe kuyang'ana mwa inu kufikira tsiku limene mubwerenso kudzatitenga. Zikomo kwambiri ifa yaphunziro imene tinayi nayo, ndipo mutithandizebe ife kumvetsetsa zinthu zambiri zimene mukutikozera kutsogolo kwathu mmene tikhalebe tikupitiriza buku la Efeso. Ndipo mulole kuti osamala kukhasa kulimvera phunziro imene ikakhala lopindulitsa ku moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mulole kufuna kwanu kuchitidwe inde mwa Khristu Yesu mpulumutsi wathu. Amen. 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 Yeah, of course I just had the comment mozi mangu kuna kungoika konde manga. Of course ndikapita pa Daniel chapter 7 pamaruza ife now to know Yesu Kristu akulamula, right? Kumana pa Daniel 7 umupo maruza so ife nato chirombo chitacho kulamula. So tikakapita ku buku la Chivumbulutso pali mafumu awiri, right? Yesu Kristu akulamula kumano paja Pilato atamufunsa nati ufumu wanga swajana so dziko line. Yes, so tona nato no ulamuliro wa Kristu pa dziko pansi pano ulipo, right? Kumano Yesu akulamulira motani? Yesu akulamula muchani m'mitima mwathu. Mwaona amene? So Yesu ulamuliro wake ndi osiyana ndi maufumu onse amene anakhalako monga mafotokozera. Yesu akulamulira mu mtima mwanga. Okay? Aliyense amene angapereke moyo wake kwa Kristu ali ndi umoyo wina, ndipo Yesu ali yani akulamulira moyo wanga. Kumano tikaona kunja kwa dziko lino lapansi, right? Dziko lino kodi akulilamulani ndani? Likuyenda mwa ndondomeko za ndani? Dziko lino titaona likuyenda mu ndondomeko mwa chirombo, likuyenda mwa ndondomeko wa maufumu ajani a dziko lino lapansi, right? So tikaona
ndithu kumwamba kukuchitika kusinkhasinkha pamene maufumu awiri wakutani akuyezedwa, right? Tingamvetsetse bwanji zimene zikuchitika. Tikaona Babuloni anozo ndino wayezedwa ndipo apezeka utani woperewera mmene theke Farisi, ndipo ufumu wako apasidwa ndani? Kwa Amedi ndi Aperezi. Zimene zisinakuchitika ku Babuloni ayi, komanso kwa Amedi ndi Aperezi, Aheleni, right? Makamaka sizichitikanso makamaka ku ufumu omalizira. Ndiye tikaona bwinobwino mmene ufumu wa Khristu unakhazikitsidwa pa Chivumbulutso 12 verse 10 akuti notoonani kwadza chani? Chipulumutso, kwadzanso chani? Mphamvu, kwadzanso chani? Ufumu, right? Kenako ati chinachitika chani? Ati chinjokacho chinakwiya, chinazachika nthawi yake kaliko kotani kochepa. So Lucifer anazati nthawi yake ili kochepa chifukwa chokuti no maufumu onse amene Lucifer anakhazikitsa pa dziko lapansi pano, kuyambira Babuloni, Amedi ndi Aperezi, Aheleni, Aroma, palibe ufumu umene unapangisa anthu amene ali woyera kapena anthu amene ali woyenerera kukakhala angwiro, anthu amene angakwanise kukhala amuyaya, kuti khalidwe lawo, umoyo wawo ndi woyenera kuti akhale amuyaya. Lucifer sanapangeko zimenezo. So ataona kuti no ufumu wa Khristu wakhazikitsidwa, ndipo ufumu wa Khristu unakhazikitsidwa pati since Pentecost, right? So ufumu wa Khristu wakhazikitsidwa, Lucifer anazati nthawi yake nditani? Ndi ochepa. Chifukwa nazoona kuti ufumu wa Khristu unakhazikitsidwa, ndoti nawonso ufunika kuti uyezedwe monga ngati mafumu akenso na anatani anayezedwa, right? Ndi pamene tikubwera mu Chivumbulutso chapter 13 pamene Lucifer akuzapangano ufumu wake omalizisa, last stand yake ndiyo kuti yani apange control chuma chonse chokuti ngati ufuna ugulise ndi kugula ukasatire malamulo ake. Actually lemba la chirombo ndi Lucifer kukhazikitsa kuzera mu ufumu wake, kuzera mwa kukakamiza umoyo wina wa anthu oti aliyense azikapanga chinthu mofanana, right? Komano pa chinthu choyikikacho pasakhalepo Mulungu, right? Lemba la chirombo ndi kukakamiza dziko lonse lapansi likaganize mofanana, likagwirizane pa chofanana, right? Ndikufotokoza motani atazayika lemba pa mphumi ndoti anthu onse azakhala akutani akuganiza mofanana, okay? Anthu onse azakhala ali ndi chidziwitso chachani chofanana, lemba la chirombo pa mphumi. Koma kutinso lemba azayika wayani pa dzanja, mwina anthu ena sazagwirizana ndi lemba la chirombo, komano ntchito zawo zakhala zotani zofanana. So tikamaona lemba la chirombo, right, ndi Lucifer kukhazikitsa ufumu wake kuti akakakamize kuti dziko lonse lapansi, anthu apa dziko lapansi akachite mofanana, kuti akaonesere natino kudzera mwa chidziwitso eti chimachitika nchani, ntchito za anthu zitakhala zotani zangwiro popanda ndani? Popanda Mulungu. Mukuona? So ndithu lemba la chirombo ndi ufumu wa zabwino, wa chidziwitso cha zabwino nzoyipa. So dziko ati azayika lemba waya pa mphumi, so anthu azakhala ndi chidziwitso. Mwina anthu ena chidziwitso chachikana, komano chifukwa tisangathe kugula ndi kulisa, ntchito zawo zakhala zigwirizanabe ndi chidziwitso cha zabwino nzoyipa. So lemba la chirombo actually munjira ina iliyonse ndi chimene chikususana ndi chani? Ndi ufumu wa Khristu umene ali mkati mwathu. So lemba la chirombo lizakakhazikitsidwa ndeti ufumu wa Lucifer uzayezedwa kumapetopeto, right? Pamene ufumu wa Khristu nawonso uzakhala kutani ukuyezedwa kumapetopeto, Mulungu azatani azasindikiza ife pa mphumi kuti chani silingachimwenso, tizakhala tino tasindikizidwa. Ona tino mbiri zonse zakale, mbiri yonse yachoyipa mutu wathu chani mulibe, ndipo tizaonesera kwathunthu zimene umoyo wa Khristu umapanga pa nthawi imeneyo. Ndipo pakuyezedwa mafumu awiri pamene pabwera Chivumbulutso chapter 11 verse 15 no maufumu a dziko lino ayamba kukhala a Mulungu wathu ndiye mbuye wake amene ali Khristu. Mwanjirena pakutha pa zonse chirombocho chimene chikuonesera ufumu wa Satana chikazayezedwa kuweruzidwa zaonesera tuno angakhale Lucifer ndi ma resources zonse, ma university onse, ndalama zonse, chuma chonse, china chilichonse, maphunziro onse, sanakwanise kupanga implement ufumu wake wophunzitsa zabwino ndi zoyipa, ndipo anthu azisankhira okha zabwino kupanda Mulungu. Ufumu umene uzakhala nani wakanika, ndi ufumu umene uzakhala olungama, ndi ufumu wa Khristu okha. Ndipo chifukwa chimene chocho kuzagamulira tino mafumu uchoke manja mwa ndani? Mwa Lucifer, ukhale ndani? Wa Khristu. Ndiye pamene pasachitika phase 2 imene ili yomaliza ndino ulamuliro wa Khristu suzakhala mwa mitima yathu yokha, uzakhala sojani
wa dziko lino lonse lapansi. So pakali pano pationati pali mafumu awiri, right? Tikaona externally dziko lapansi pano likuyenda under ma principles a Lucifer. Komano ndi ufumu okhawo umene ukulamulira pano pa Yesu, palinso ufumu wandani wa Khristu. Ufumu wa Khristu kuyenda mwandani mwa aliyense amene ndi moyo wa Khristu Yesu. Ndimangofuna kuonjezeranso pamenepopo chifukwa timakhuza kumbali imeneyo kwambiri. I do not know brother Enoch ngati mene comment ina pazimene ndi ndagawazi koma tikoza kwambiri chifukwa cha lesson imene yasindikiza moyo wa Khristu. Yeah, brother Enoch, I don't know ngati mene ndi comment or apa komentira sena palibe ngati mwina kwena aso. all right. Tikoza kwambiri brother